La coltelleria dei Fazzini, nella Verona più centrale, nasse da un'idea a dir poco originale. A Premana, visin a Lecco, paese de la fameja, in tanti fasea cortei bei, infalibili, sicuri, na meraveja. Ma tra tanti produtori nesuno avea mai pensà, incredibile ma è vera, de venderli al marcà. Come alcuni alenatori che emo visto qua aroganti, che i volea zugar a balon sensa verghe el centravanti. E el bisnono el fa fagoto, e el parte e el riva a Verona, dove el scopre che la so idea l'è bela e la funsiona. E par generasioni i se alterna drio al bancon, dove sempre i se distingue par competensa e par pasion. I restaura veci arnesi, i ga nove inovasioni e i clienti vien a frote, compradori o curiosoni. Come quel del mese scorso, che acecado da slusor el s'à impontado de conosar de la botega el fondator. E l'è stà dura po spiegarghe che l'è nel paradiso dei comercianti, parché adeso el gavaria 100 ani pasa e tanti. Eric Clapton, Salemme, financo a Bocelli, i è pasadi proprio tuti a comprar sti colteli. Così Marco e Nicola tien alto el nome de la botega, controlando sol la qualità e del resto i se ne frega. I clienti prima de tuto. Anca le morose rasegnade le à imparà tra lo stupor e po dopo le risate, parché come Superman el ga le vite da salvar, anca lori con sicumera i dixe: "More, deso vo a gusar." E i se infila in laboratorio e i confesiona ben filà forbesine e cortei par tuta quanta la cità.